نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فصلوات الله وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا قال الله سبحانه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها المسلمون اتقوا الله وتوكلوا عليه في أموركم كلها قال تعالى وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين قال بعض أهل العلم التوكل نصف الدين والنصف الآخر الإنابة فإن الدين استعانة وعبادة فالتوكل هو الاستعانة والإنابة هي العبادة ومصداق ذلك في قوله تعالى إياك نعبد وإياك نستعين والتوكل معناه اعتماد القلب على الله تعالى وتفويض الأمر إليه في جلب المصالح ودفع المضار من أمور الدنيا والآخرة فهي عبادة قلبية عظيمة عباد الله إن المعرفة واليقين بقدرة الله ونفاذ مشيئته هي أول درجة يضع بها العبد قدمه في مقام التوكل فكل من كان بالله أعلم وأعرف كان توكله أصح وأقوى فيجب علينا في جميع الحالات وخاصة في الأزمات أن نتوكل على الله وأن نأخذ بالأسباب الشرعية المباحة مع العلم أن الالتفات إلى الأسباب فقط قدح في التوحيد وأن ترك الأسباب بالكلية نقص في العقل قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديث أبي هريرة رضي الله عنه احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز وإن أصابك شيء فلا تقل لو أني فعلت كذا لكان كذا وكذا ولكن قل قدر الله وما شاء فعل فإن لو تفتح عمل الشيطان من علامة التوكل الحق أن لا يبالي الإنسان بوجود الأسباب وعدمها وإن كان يأخذ بها لأنه يعلم أن الأمر كله لله وأن الأمر بيده يقول للشيء كن فيكون ومن علامات التوكل التفويض ومن علامات التوكل التفويض وهو روح التوكل ولبه وحقيقته جعل أمورك كلها إلى الله وإنزالها له وإنزالها به طلبا واختيارا ومن علامات التوكل الرضا وهي ثمرة للتفويض والتوكل وللتوكل ولذلك فسر بعض العلماء التوكل بأنه الرضا بما يقضيه الله للعبد قال ابن تيمية رحمه الله تعالى فعلى العبد أن يكون قلبه معتمدا على الله لا على سبب من الأسباب والله ييسر له من الأسباب ما يصلحه في الدنيا والآخرة فإن كانت الأسباب مقدورة له وهو مأمور بها فعلها مع التوكل على الله كما يؤدي الفرائض وكما يجاهر العدو ويحمل السلاح ويلبس جنة الحرب ولا يكتفي في دفع العدو على مجرد توكله بدون أن يفعل ما أمر به من الجهاد ومن ترك الأسباب المعمور بها فهو عاجز مفرط مذموم أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم
الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين chers frères et sœurs en islam, je vous exhorte ainsi que ma personne de craindre Allah subhanahu wa ta'ala. Tout d'abord, on va remercier Allah subhanahu wa ta'ala qui est le Seigneur des univers. Et ensuite, nous allons demander à Allah subhanahu wa ta'ala d'accorder son salut et sa bénédiction au prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ainsi que sa famille, ses compagnons, ses compagnons aussi qui emboîteront et les pas dans les biais jusqu'au jour de la résurrection. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala fasse qu'on soit parmi ces gens-là. Chers frères et sœurs, en islam, comme je l'ai dit, j'exhorte ma personne ainsi que tout le monde de craindre Allah subhanahu wa ta'ala. Comme Allah nous appelle, comme il nous appelle dans le Coran, dans ces versets, il ne nous appelle pas le nom de Iman. Il dit, oh vous qui croyez, craignez Allah comme il doit être craint et ne mourrez qu'en pleine soumission. Chers frères et sœurs, en islam, craignons Allah subhanahu wa ta'ala et plaçons nos confiances sur Allah seul. Plaçons nos confiances sur Allah subhanahu wa ta'ala seul dans toutes nos affaires. Allah subhanahu wa ta'ala lui dit, il dit wa ala Allahi fatawakkalu. Sur Allah et sur Allah placez vos confiances in kuntum mu'minin, si vous êtes réellement croyant. Si vous êtes croyant, placez vos confiances sur Allah subhanahu wa ta'ala. C'est ainsi que certains savants ont dit que placer sa confiance sur Allah subhanahu wa ta'ala constitue la moitié de cette religion. Constitue la moitié de cette religion. Et l'autre moitié étant le repentir. Parce que les dînes, cette religion, c'est tout d'abord demande de l'aide à Allah subhanahu wa ta'ala, demande d'aide à Allah subhanahu wa ta'ala et les actes d'adoration. Et pourtant, il faut tout d'abord placer la confiance sur Allah subhanahu wa ta'ala pour pouvoir demander son assistance. Sinon, ça ne peut pas marcher. Allah ne répond pas à celui qui n'a pas confiance en lui. Il faut tout d'abord avoir confiance à Allah subhanahu wa ta'ala, placer toute ta confiance en lui avant de l'implorer. Et l'autre côté, étant le repentir, c'est l'adoration. C'est l'adoration, faire ce qu'Allah subhanahu wa ta'ala a dit de faire et s'abstenir de faire ce qu'il a dit de ne pas faire. Donc, c'est ce que Allah subhanahu wa ta'ala nous a dit dans ce verset de Surat al-Fatiha. Un verset qui est aussi considéré comme le résumé même du Coran. Le résumé du Coran, tout le Coran se retrouve dans ce verset qui est « Iyaka na'abudu » wa iyyaka nasta'in. C'est toi Allah seul que nous adorons et c'est toi seul que nous implorons. Voici tous les dînes, c'est ça. Donc, pour arriver à ce niveau, il faut placer sa confiance sur Allah subhanahu wa ta'ala. Placer sa confiance sur Allah, ça veut dire quoi? C'est s'en remettre à Allah subhanahu wa ta'ala seul. Et lui déléguer la responsabilité de nous apporter le bien et de nous faire éviter le mal dans toutes nos affaires mondaines comme dans Akhira. C'est ce qu'on appelle Tawakkul. Donc c'est une adoration qui est effectuée où? Qui est effectuée dans le cœur. C'est le cœur qui fait ce travail-là. C'est le cœur qui fait le travail d'abord avant que les organes suivent. Donc en ce moment, il devient impérativement obligatoire, impératif, il devient impératif sur chacun de nous de placer sa confiance dans toutes les circonstances. Toutes les circonstances, sans aucune exception. Les circonstances heureuses et malheureuses. Il faut placer sa confiance sur Allah subhanahu wa ta'ala. De sur quoi, quand on se retrouve éprouvé par les épreuves, quand on se retrouve dans les épreuves, il ne faut pas négliger ce facteur-là. Il est très important. Placer sa confiance sur Allah, il est très, très, très important. Il est très, très, très important. Il faut placer sa confiance sur Allah, son Atala, dans les épreuves. Il ne faut pas l'oublier. Tout en utilisant les moyens qu'Allah a mis à notre disposition.
On attrape les moyens, les asbab, les causes. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous a donné, il faut les attraper, il ne faut pas les négliger. Attrape-les. Les causes, bien sûr, qui sont halal. Ce ne sont pas des causes qui sont haram dans les dînes. Les causes qu'Allah a autorisées, c'est ces causes qu'on va attraper. Mais en faisant quoi? En plaçant notre confiance en Allah subhanahu wa ta'ala. Parce que quand on se détourne totalement d'Allah et qu'on s'oriente aux causes, c'est un grand défaut dans notre tawhid. Un défaut dans notre tawhid. Et ce n'est pas un petit défaut, hein? C'est une grosse erreur, une grande lacune dans notre tawhid. Et lorsque on laisse aussi les causes qui sont à notre disposition en disant que ouais, on a foi à Allah subhanahu wa ta'ala, tout être humain jouant bien de ses facultés, c'est qu'on n'est pas complet. Mais les moyens sont là. Et on se détourne, on dit non, non, on place notre confiance à Allah, c'est Allah qui est capable de toutes choses, c'est vrai. Mais tu attrapes les causes. Ça attrape les causes. Mais ça, c'est encore moins grave que celui qui se détourne d'Allah totalement et qui l'attrape les causes. Ça ne marche pas. Donc, c'est ainsi que le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous a dit dans les hadiths de Abi Huraira radiallahu anhu, il dit, Ihris ala bayan fa'uk. Veille à ce qui te profite. Veille à ce qui te profite. Ihris ala bayan fa'uk wa sta'in billah. Et demande l'assistance d'Allah. Veille à ce qui te profite et demande l'assistance d'Allah. Voilà, ta'ajal, n'échoue pas. N'échoue pas. Ici, le prophète Sassan nous dit d'attraper les moyens, les causes qui sont à notre disposition. Et de demander l'aide d'Allah. En plus de ces moyens-là, il faut demander l'aide d'Allah. Voilà, ta'ajaz. Il ne faut pas échouer d'apprendre de saisir les causes qui sont à ton niveau. Il dit, si quelque chose t'arrive malgré tout ça, il ne faut pas dire, si je faisais telle chose, la kana kada wa kada, telle ou telle chose serait arrivée. Si je faisais telle chose là, telle et telle chose serait arrivée. Le professeur Arigen ne dit pas ça. Que fa inna la walakin qul, il dit, il faut dire, cependant il faut dire, qaddara Allah wa ma sha'a fa'al. Allah a décrété ce qu'il veut. Et il fait ce qu'il veut. Allah a décrété ce qu'il veut, il fait ce qu'il veut aussi. Il en a décrété ainsi, il en a décidé ainsi, et il fait ce qu'il veut. Parce qu'en disant là-haut qui est si là, que ça ouvre la porte devant Shaitan. Chers frères en islam, on est beaucoup éprouvé. Et il est très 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 important qu'on se rappelle avec ces rappels-là. Il est très important. On est beaucoup éprouvé. On est éprouvé, et chacun est éprouvé en lui-même, dans sa famille, on est éprouvé dans la société, et à l'échelle mondiale, on est éprouvé. C'est le moment de s'orienter vers Allah subhanahu wa ta'ala. C'est le moment de placer sa confiance sur Allah, et c'est le moment de multiplier les invocations. Mais cela suppose déjà que on connaît Allah subhanahu wa ta'ala. Sans connaître Allah, sans avoir la certitude sur la puissance et la mise en œuvre de sa volonté, on ne peut pas placer notre confiance sur Allah subhanahu wa ta'ala. Il est très très important de connaître Allah, de chercher à connaître Allah, de quoi il est capable. Plus on connaît Allah, plus notre confiance sur Allah subhanahu wa ta'ala sera propre. Mais moins on connaît Allah subhanahu wa ta'ala, on va s'orienter vers autre chose, ce qui est déplorable. Aujourd'hui, nous avons la maladie qui est répandue partout. La maladie, les gens sont éprouvés à tel niveau qu'il y a des gens même qui commencent même à perdre leur foi. Il y a un qui voit que non, que c'est pas normal. Voilà que et sûrement qu'il y a des gens qui ont fait des choses. On a entendu toutes ces paroles là, ces deux jours là. Non, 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 non. Plaçons notre confiance en Allah, c'est Allah subhanahu wa ta'ala. Ce qui nous arrive,
لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا rien ne va nous arriver sans ce que Allah subhanahu wa ta'ala a écrit pour nous. Ce qui va nous arriver là, c'est Allah qui a décidé, donc ça ne peut pas nous échapper, donc on place notre confiance sur Allah subhanahu wa ta'ala, ils vont implorer Allah subhanahu wa ta'ala, mais on ne va pas se détourner vers autre chose qui va compromettre notre iman. Aujourd'hui encore, nous sommes éprouvés. Voilà. Les musulmans sont éprouvés avec ce qui se passe en Palestine. Il est temps que chaque musulman participe à cette guerre-là. En faisant quoi? En pleurant avec Allah pour qu'Allah les donne porte de sortie. C'est le faut placer sa confiance sur Allah pour pouvoir implorer Allah. Il faut demander à Allah subhanahu wa ta'ala de les assister contre l'oppression qui se passe là. C'est aux yeux de tout le monde. Maintenant, on ne doit plus rester dans l'insouciance. Il faut placer sa confiance en Allah. Il faut implorer Allah subhanahu wa ta'ala. Encore, nous avons l'insécurité chez nous aussi. Il faut demander à Allah subhanahu wa ta'ala. Il ne faut pas baisser les bras. Continuons à implorer Allah subhanahu wa ta'ala. Que Allah n'aime pas du tout qu'on regarde les causes, qu'on regarde uniquement les causes que nous détournons. Allah n'aime pas ça. Et il nous a montré ça dans l'histoire des compagnons à la bataille de Hunayn. Allah nous a dit ça, c'est dans Surat Tawbah. Allah a dit, وَيَوْمَ حُنَيْنِ إِذْ أَعْجَبَتْكُمْ كَثْرَتُكُمْ. Le jour de Hunayn, votre nom vous a surpris. Vous étiez étonné de votre nom. Au lieu que votre confiance soit placée sur Allah, vous êtes retourné en regardant votre nom. Aujourd'hui, ah, vraiment, on est nombré. Que la nuglaba min qilla. Aujourd'hui, on ne va pas pouvoir nous battre parce que nous sommes petits. Parce qu'ils ont vu les nombres. Qu'est-ce qu'Allah soit à la veille? Allah n'aime pas ça. Allah les a laissés, il a enlevé son assistance. Et c'était chaud sur eux. C'est une leçon pour nous tous. Il ne faut pas regarder les moyens que tu détiens. Place ta confiance sur Allah, implore Allah, et Allah va te donner une porte de sortie, soit avec les moyens que tu détiens, ou sans ces moyens-là. Allah, il est capable pour ça. Donc, ce qui nous montre que on a réellement placé notre confiance en Allah subhanahu wa ta'ala, c'est lorsque notre attention ne sera pas beaucoup attirée par les causes. Si les causes sont là, on les utilise. Sans les causes, on continue à implorer Allah subhanahu wa ta'ala. Ça montre que on a notre confiance sur Allah subhanahu wa ta'ala. Parce que il est capable à toutes choses et ça lui suffit seulement de dire soit est la chose est. Donc, on va prendre toutes nos affaires, lui confier et en lui demandant, tout en saisissant les moyens qui sont à notre disposition. Imam Ibn Taymiyyah, rahimahullah, il nous a donné une bonne compréhension à travers ses propos qui rentrent dans ces babes-là qui est placer sa confiance sur Allah, tawakkul. Il dit, fa ala al-abd an yakuna qalbuhu mu'tamidan ala Allah. Il dit qu'il appartient aux croyants, aux serviteurs, de placer sa confiance sur Allah subhanahu wa ta'ala. Mais que là, Allah soit min al-asbab. Il ne doit pas se fier aux causes qu'il détient. Il ne doit pas se fier aux causes. Il dit que c'est à Allah subhanahu wa ta'ala maintenant de lui faciliter les causes qui vont réaliser ce qui lui profite dans Dunya et dans Akhira. Mais il dit que si les causes. S'il a des causes à sa disposition qu'il peut les saisir, et qui sont des causes, bien sûr, des causes qui sont halal, il dit il va les faire, mais en plaçant sa confiance sur Allah. Il ne va pas les laisser. Il ne va pas laisser Allah subhanahu wa ta'ala en regardant les causes là. C'est comme il se lève pour prier. On lui dit d'aller combattre les ennemis. Il se lève pour aller combattre les ennemis. Il va porter ses armes, il va prendre ses armes et puis aussi il va prendre ce qu'on appelle anti-balle, il va porter tout ça là. Il dit c'est la même chose, on va pas se détourner aussi des causes. Ton iman ne va pas te dire ouais nous ouais, c'est Allah subhanahu wa ta'ala qui guérit, c'est lui qui fait ceci, il fait cela, c'est lui qui a fait par le passé, il a fait ceci, il a fait cela, donc moi là c'est que genre je donne un exemple, maladie qui est là actuellement, non, c'est lui qui va enlever. Non, non, non. Mon frère, on ne t'a pas dit ça. Prends les causes. On t'a dit même de ne pas prendre certaines maladies et certains médicaments face à certaines maladies. Genre, dingue là, on a la maladie. Pas dit dingue là, on a dit, certains produits, il ne faut pas prendre. Il
Faut pas dire que toi, ton iman est fort, tu vas aller prendre. Non, on t'a pas dit ça. Attrape les causes. Voilà. Ça met pas en cause ta confiance que tu as sur Allah subhanahu wa ta'ala. Donc, on va attraper, on va pas se détourner aussi des causes, on va pas se fier aux causes aussi. On est au juste milieu, on a notre confiance sur Allah subhanahu wa ta'ala, et Allah subhanahu wa ta'ala, il va nous apporter la victoire. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous assiste. Qu'Allah nous donne ce comportement. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous pardonne. Alhamdulillah, quand on a pour avoir un barca, on a pour une seule, on a un tintou, sallallahu alayhi wa sallam. Anas zakram bala sahar se la neb nandi ko vuni managren tandi do lubrari wona ke tirzin bamara masuka mabisi msala mengala msala zama ofanji ni wenzuri nyapore nan bola zama ofanji la mbolo menga tirzi wona la dikin men sambu bul wona ni wona id al hal da mafajil po id yela fajil po zemam ti yela mbeni tonno ya zama yele ya duniye le ya lahariye le diki ya la fajili han le bon wana amne ngene bublin me sani wana ti wana amye la me ti wa ala allah fatawakkalu bublin me sani wana in kuntum mu'minin hami kam ti ya mu'min damba non wana conditionnal la me in kiti fo kana ti nyene da abul me ngani wana manaka me relam ta li mon soba bublin me nga ni wana me hantar zanga yamna mikam me ti li mon ame tara zanga on est en train de nous tout rel mabisi bangar ba san yela me tira hanangi dina ane wala ya buraybu ti aburay wa nyela tawakula bobu mengani wena nyeme ya nyeme ka bumbato rel la metia wena mposro wena mposro nyela yela tawakula we fo hanka bobu mengni wena vokaten ko sawe vokaten ko swena mi na yete buraye mo ha nyela tubo tuuga mela tuuma nyela tuuma nyela wana men tigima faaji li halti san yete te qur'ana faaji be aya kan apo yete iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in fuma wana la ton tuura fuma wana la ton ko to songre fuma wana la ton ko to songre rel ya fona bobo menga mo ha ya fona tikuena mo subila po ntikuena on di ke la faaji len lebo wana mnenge zemame ti aner bobo ya weng tusu fonande ka faaji lon ko wena wakat kanga labi ti fu bobo meng ni wena ali mo sobla woto ton kananti bobo me ha ni zeng ka wena mi il kanan bobo meng ni puissance rambe ton kanan bobo meng se ni robsi ton kanan bobo meng ni adim bis meng ton kanan bobo meng ni adim bis kanan bobo meng ni zinda mi makam alexi pour nous boule men ni wenam on naba nyela tona ba nyinkiti na ila tu foto mbolo men ngani wena fu ko tu bang wena fu pam bang wa kan wenam tora ya soba fu hanka mi wenam ni hakika fu katem bolo men ngani wena mi mo wena ayolo ngum da yawa yel kan soma qur'ana po nabi amna makki so sala po wena venega da tora wena na na po venega da tora rel fo hankelega de bamba la fo kelega da la fo kelega da fo mingumda la fo kelega da fo namikame wena mzihilma wena mbegrama nanke fo surapo a hanke moha ay fo katar bumbu rajira fo na nti bol me ngare lam ten wena al hal da mafajil po ba hamikame to beti saani ten wonga nan sera taba nan fo taba fo nambo la men uni wena la wena nan ko fo yibzinga on to hambo lu men ngani wena wenam tum la auto yamane aran ton bang wenam hakika no fo minima ham tarpanga la fo bol mengan wenam meng men pam de panga nyenyinga zim somba meti ton fa bol meng ni wenam al hal da ma fa jil pon so zimam ti nom nomame kanome bi to ibil bol meng ni wenam nti yide al hal ni sa kanome situ al hal ni sin ya zarab zarab al hal damba ton somon bol meng ni wenam on zarabame atoimbe fo menga po atoimbe zamana fo zakram po atoimbe zamana po wala atoimbe duno fajil po afajil beka fajil beme zamar waqat kanga imimi pali dengan tab zamana yoko man totola ninga neba fajil mi yel kanga sandamenga ten hanke zak po oto akaba nedbayin zakaso menga ne wala nyel zak
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا